Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, Pemkot Denpasar kantos mangkin durung prasida muputang indik aset sane kaduenang. Duaning kantun wenten makatah aset Pemkot Denpasar sane ngangge wastan siosan. Kauningin wenten 16 aset sane durung madue sertifikat. Nanging lahan inucap kawigunayang antuk pabuat pendidikan miwah kesehatan. Data sane kodar olih Kepala BPKAD Denpasar Putu Kusumawati maosang, kantun wenten 16 aset tanah sane mapikobet, inggian kaklaim olih pihak ketiga, kadruenang baga tiosan saha kawangunin gedung. Nanging anutin catatan Pemkot Denpasar, lahan inucap sampun mungguh ring data investasi, lianan punika taler sampun ngranjing ring BAST penyerahan. Jimbar lahan punika kantos langkungan 17.000 meter persegi antuk nilai 9,1 miliar rupiah. Makatah aset tanah sane kaklaim baga tiosan, inggian Puskesmas Kedua Densel, SDN 5 Kesiman, SDN 15 Daurpuri, SDN 10 Pemecutan, miwah sane lianan. Tanah-tanah inucap kaklaim duen yayasan, desa adat, banjar adat, kantos lembaga. Ring sajeroning ngruruhang pamargin pikobet aset punika, Kusumawati sampun nglaksanayang makudang-kudang pangupaya mediasi, wenten asiki lahan kantos ping tiga. Nanging durung polih pamargi santukan makatah genah inucap kantun muatang sangkepan saking desa adat. Anggota Komisi 3 Susruta Ngurah Putra, ring galah inucap naenin nguratiang ring kawentenan 16 aset sane durung madue sertifikat inucap. Nanging ring lahan inucap, sampun kawangun fasilitas pendidikan saha kesehatan sane kadadosang wenang Pemkot Denpasar. Rauh mangkin taler wenten panampen, napike saking 136 aset duen Pemkot Denpasar, sampun rumasuk 16 aset sane durung madue sertifikat. Ngeninin indike inucap, Kusumawati maosang, yening lahan inucap sampun rumasuk ring data penyatusan aset punika, sane mangkin, paiketan dane rajeg nglaksanayang mediasi mangda pikobet inucap digelis karuruhang pamargi. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.